Warga terdampak banjir di kawasan Kaliwanggu, Kelurahan Lepo-Lepo, Kecamatan Baruga, Kota Kendari, Sulawesi Tenggara, Sultra, mengeluhkan berbagai gangguan kesehatan pasca banjir. Keluhan paling umum yang diterima tim medis di posko kesehatan antara lain gatal-gatal, demam, batuk, hingga diare. Staf Unit Gawat Darurat, UGD, Puskesmas Lepo-Lepo, Zainal Hussein mengatakan pelayanan posko kesehatan telah dibuka sejak kemarin, Minggu, tanggal 29 Juni tahun 2025. Hari ini kami kembali melakukan pelayanan posko kesehatan pasca banjir di kawasan Kaliwanggu. Posko ini sudah dibuka sejak kemarin, dan hari ini masuk hari kedua, kata Zainal Hussein saat ditemui di lokasi, Senin, tanggal 30 Juni tahun 2025. Zainal menyampaikan keluhan gatal-gatal paling banyak disampaikan warga akibat terlalu lama terendam air banjir. Selain itu, sejumlah pasien juga datang dengan gejala demam, batuk, hingga diare. Hingga pukul 16 WITA, jumlah warga yang kami tangani sebanyak 20 orang. Mayoritas yang datang periksa adalah lansia, orang dewasa, dan anak-anak, tuturnya. Di posko kesehatan tersebut, Puskesmas Lepo-Lepo menyediakan berbagai layanan dasar seperti pemeriksaan tekanan darah, pemberian obat-obatan, serta fasilitas ambulans yang siaga untuk evakuasi jika diperlukan rujukan ke rumah sakit. Layanan kesehatan ini merupakan bagian dari respons cepat pemerintah dan tenaga medis untuk memastikan warga terdampak banjir tetap mendapatkan pelayanan kesehatan yang layak selama masa pemulihan. Untuk keperluan pendataan, pihak medis hanya mencatat nomor handphone pasien terlebih dahulu. Nanti kalau situasi sudah kondusif, baru kami minta kelengkapan data lainnya seperti nomor KTP, jelasnya. Di rumah tak berapa tingginya? Sampai di mana? Nggak tahu itu. Setinggi mana nih banjir? Iya. Jadi pinggang. Berdiri di kolong tadi yang sudah bisa tidak berani turun. Pinggang tadi. Ada malam Ya, kalau malam ya carilah tempat di mana-mana. Takut aku. Bisa beli? Iya. Terima kasih atas kesempatan. Hari ini kami kembali mengadakan posko pelayanan kesehatan pasca banjir, di mana posko pelayanan ini dibuka sejak hari Minggu kemarin. Dan ini sudah memasuki hari kedua. Untuk adapun keluhan-keluhan yang kami dapatkan di sini yaitu seperti gatal-gatal, mungkin karena berendam di air, kemudian demam, batuk, dan diare. Total pasien untuk hari ini sejak pagi itu berjumlah 22 orang sampai jam 4 hari ini. Mayoritas usianya, Pak? Mayoritas usianya usia lansia, sama usia dewasa, sama anak. Pak, kalau fasilitas yang disediakan di posko kesehatan apa aja, Pak? Kami di sini mengadakan pemeriksaan kesehatan yang dasar, yaitu pemeriksaan tekanan darah, fasilitas obat-obatan, kemudian fasilitas ambulans yang kami siagakan untuk mengevakuasi warga apabila ada korban yang membutuhkan untuk penanganan lanjut ke rumah sakit. Kalau secara teknis untuk pemeriksaan kesehatan pasien perlu apa gitu, Pak, persyaratannya atau apa gimana, Pak? Karena kita berbasis komputer sekarang, kami butuh saja nomor NIK KTP. Kalau misalnya mereka tidak bawa, kami minta nomor HP-nya saja. Nanti setelah pulang ke rumah mungkin bisa kita kontak untuk meminta nomor KTP yang kita butuhkan. Download Tribun X sekarang, menghadirkan lokal menjadi Indonesia.